donghnak tiang caan ṭha hmun ṭha kan petu Bawipa min thiang thangṭhat um ko seh. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuah a thar in tlung ko seh. Nanmah le nan herhnak zawn te ah Bawipa nih in bawm ko hna seh. Suimilam pathum a si i sau ka chim hrimhrim lai lo mu. Minute pakul a sau cem ah 30 le pakul hrawng hrang ah lim khawk ai zuam la mu. Ka Bawipa nih thlon chuah hna seh. Asiahcun Bible ka rel colh lai. Kuat hnihnak Korin dal nganak Pathian bia ka rel lai. Kuat hnihnak Korin dal nga cang kulnak Pathian bia kan kau hna lai i Pathian bia ka rel lai. Kuat hnihnak Korin dal nga cang kulnak. Nan Bible le ka Bible ai lawh lonak te um lai. Keimah kai tlaihmi Bible ka rel lai. Cuticun Khrih aiawh in lamkaltu kan si. Pathian nih kanmah hmangin an nawl hna bangin Pathian he i rem ko u tiah Khrih aiawh in kan in nawl hna. Nak tein kan hun ka zul ta u law Pathian he i rem ko u tiah Khrih aiawh in kan in nawl hna. Mah kha Pathian bia te kha tuzan lei ah kan i hrawm lai. Pathian he remnak ser, Pathian he i rem u, Pathian he ai remmi nun rak ngei timi te biatlang ah kan tar lai. Pathian bia kan i hrawm hna lai. Paul nih Korin khua i Khrihfabu pawl cu ca a kuat hna i zeitindah a ti hna ti ahcun Korin i a ummi sumtu vialte hna Pathian he ai remmi nun ngei u, Pathian he i rem u, Pathian le nanmah karlak ah a fel lomi um hlah seh. Pathian he rem tein um u law Pathian he rem tein kar hlang u ti. Pathian min thang ṭha ko seh. Hallelujah. Korin khua zumtu lawng hi Paul nih ca a kuatmi hna si lo. Vawlei cung i zumtu vialte ai a kan awhtu cu Korin khuami hi an si. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi Baibal nih Pathian he i rem dingin tha a kan pek. Pathian he i rem dingin a kan forh. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Zumtu kan si hnu ah, Pathian dawtnak kan theih hnu ah, Thiang Thlarau kan co hnu ah, biadang in Pathian mi hngalh kan si hnu ah hin caan tampi Pathian ngaih kan chiatter tawn. Caan tampi Pathian kan hliam tawn. Caan tampi Pathian thinlung hi kan fahter ṭheo tawn. Cu bantukin Pathian thinlung kan fahter i Pathian kan hliam tikah kan lam a tluang tawn lo. Kan Christian nun kar kan hlannak ah kan thlarau nun nih a dawng i kan thlarau nun nih a car i a ṭumchuk ṭheo tawn. Cucaah cun zumtu le Pathian hi ai rem peng ding kan si. Kan karlak ah boruak ṭhalo, kan karlak ah dawntu zeihmanh um lo ding hi a biapi tuk ti hin an langter ta ka duh. Pathian min thang ṭha ko seh. Hallelujah! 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 Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Pathian he remnak na ser lo ahcun Pathian he remnak na ser Pathian ngaih na chiatter Pathian na hliam ruang i na lam a tluang lomi kha zeitin nan lam tluan na duh zong na lam tluang kho ti lai lo. Thaten rak ngai ta hmanh. Pathian kan hliam, Pathian ngaih kan chiatter ruang i kan cung i a tlungmi zawtnak, Pathian ngaih kan chiatter, Pathian kan hliam ruang i kan awngmin lonak, Pathian kan hliam i Pathian ngaih kan chiatter ruang i kan cung i a tlungmi fahnak le sunghnak le satlaknak hna hi Pathian he remnak kan tuah ṭhan lo ahcun zeitik hmanh ai phisin lai lo. Pathian nih pem khawhnak kan pe ko seh. Hallelujah! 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 Cheukhat piahtana cu ka in phisin dingmi piahtana um. Cheukhat piahtana cu ka in phisin khawh lo, minung khuaruah thiamnak in phisin khawh lo. Bawipa he remnak kan ser tik lawngah ai phisin dingmi piahtana zong tampi um. Cu piahtana cu zeidah a si? Cu bantuk piahtana cu zeidah a si? Bawipa ngaih na chiatter ruang i na lam a tluan lonak, na nun a buainak, na nun a re a theinak vialte kha Pathian he remnak na ser tik lawnglawng ah ai phisin te lai. Mah lo cu ai phisin kho lo. Pathian nih pem khawhnak kan pe ko seh. Hallelujah! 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 Cucaah cun midang kong a ruat hlah. Tuisan lei ah Pathian bia a ngaimi vialte hna keimah le Pathian karlak ah hin dawnkhantu zeitel a um maw? Pathian le kan nun hi ai rem maw ti hi kanmah le kanmah kan i check hna lai. Kan Pathian min thang ko seh. Kan Khrihfabu ah upa nun kan zoh hlan ah, midang nun kan zoh hlan ah, kan zumtu hawi nun kan zoh hlan ah, keimah le Pathian hi kan i rem maw? Pathian min thang ṭha ko seh. Pathian he ai remmi nun kan ngei maw ti kan zoh hau. Bawipa min chia thang ṭha seh. Bawipa min chia thang ṭha ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih thlon chuan hna seh. Tahchunhnak pahnih tein ka lak lai. Caan ka ngeih lo caan rian rang tein kal lai. Saul. Tuzing ah ka u nih Saya Liang nih tampi a chim cang. Saul siangpahrang cu Samuel ukhatnak dal hlei nga nak ah Bawipa nih a chawnh i Saul Amalek mi hna ram ah va kal law Amalek siangpahrang khi va tu. Na kut ah kan pek lai, teinak kan pek lai, tiah Bawipa nih a ti. Bawipa bia ning tein Saul le a ralkap cu an i thawi Amalek ram ah an kal i Amalek mi hna cu an doh hna. Pathian nih va kal tiah a fial le Bawipa nawl a ngaih caah, Bawipa bia a sulh caah, Bawipa bia ning in a cawlcangh caah Bawipa nih teinak kha Saul cu a pek taktak. Asinain Bawipa nih zeitindah Saul sinah bia chim? Amalek mi nakin minung pakhat hmanh na suah hna lai lo, an saṭil zong na suah lai lo, an khua zong mei na khangh dih lai. Na tha dih hna lai tiah Pathian nih Saul cu a chimh. Amah belte a va kal i Bawipa nih Amalek mi cu a kut ah a pek ko nain an siangpahrang pa Agag kha a nung in a zuah. Cu lawng cu salo zeidah tuah ri? Tu thau thau le caw thau thau kha Pathian sinah raithawinak pek dingah Saul nih khan a rak kirpi rih. Thlarau ram kar kan hlannak ah hin caan tampi cu Saul bantukin teinak he ka tlung, teinak he ka kir tiah kan i ruah caan zong hi tampi um ko lai. Asinain ṭha tein rak ngai. Minung lei khel in Saul nun kan zoh a si ahcun Amalek mi a do tikah khan teinak he a ram ah a tlung bak. Asinain Pathian hmai ah cun Saul kha a rak sung. Zei ruangah tiah cun Pathian bia kha a dihlak in a ngaih lo caah Pathian hmai ah cun Saul a rak sung. Pathian nih peng khawhnak kan pe ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Minung nih annih cu teitu a si a kan timi hi a biapi lo. Pathian hmai ah teitu kan si ding hi a biapi. Pathian hmai ah a hlawhtlingmi kan si ding hi a biapi. Pathian nih mak pekmi si hi a biapi. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Mah mi nu cu, mah mi pa cu an nun zoh ah ai dawh tuk ee, Bawipa nih thluachuah pek ee tiah mi nih an in hlorh len mi sinak in Pathian nih mak an pek ding kha biapi deuh. Pathian nih pem khawhnak kan pe ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Minung mak pek bawl hlah, Bawipa nih mak an pek ding kha biapi tuk kha. Kan Pathian min sung le ko seh. Saul cu raldonak in a rak tlun tikah Israel mipi hna nih teinak he a rak tlung ee an ti. An rak lawmh i an rak don i sapai an rak bengh piak ko nain Pathian hmai ah Saul cu a rak sung diam. Na nun hi Pathian hmai na sungh lo ding biapi hi. Hallelujah! Kan Pathian nih pem khawhnak kan pe ko seh. Kan Pathian nih pem khawhnak kan pe ko seh. Pastor hmai ah na teinak na hmu ding ka ti lo hi, evangelist hmai ah teinak na hmu ding ka ti lo hi, Pathian hmai ah teitu na si ding hi a biapi tuk hi. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Kan Pathian min sung le ko seh. Israel mipi nih pei an bengh piak i teinak he a rak tlung tiah an ti len mi pa Saul cu Pathian nih mak pe lo. Prophet Samuel a thla. Samuel va kal Saul khi ka bia ning te na tuah ma tuah lo va kal lon nun va cawn piak ti. Samuel a kal le Saul cu ka nau Saul, Bawipa nih an fialmi na tuah maw? Teinak he na rak tlung maw? Thawngpang va hal tikah Saul nih ai thawh i teinak he ka rak tlung ko ee. Teinak he ka rak tlung ko ee. Bawipa nih teinak a ka pek ee. Bawipa nih a ka umpi ee tiah Saul nih a chim. Amah belte Samuel nih zeitindah ti? Tu onh thawng ka theih ee. Cawbawt thawng ka theih ee. Amah nih ka tei a ti nain Bawipa hmai ah sung. Pathian hmai ah sung hna hlah usih. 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 Pathian hmai ah mak hmu hlah usih. Pathian nih mak a pekmi si hna usih. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Na pawng ummi kha khut tlai ta. Pathian hmai ah teitu si hna usih tiah van chim ta usih. Pathian hmai ah teitu si hna usih. Sunglawi tuk eh. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Mi nih aw biakinn in rak phak aw na nun in zoh hin ani cu e tiah an thangṭhat len mi si nai no Pathian hmai ah sung sual lai phan a um. Pathian nih mak pek lai lo hi phan a um. Annih nih thei tuk nain Bawipa nih cing kan piak lomi si lai hi phan a um. Kan Pathian hi pem khawhnak kan pe ko seh. Kan Pathian hi pem khawhnak kan pe ko seh. Hallelujah. Amen. Pathian caah ai thupmi pasal ṭha nusal ṭha si ding biapi tuk. Kan Pathian min sung le ko seh. Kan hnulei cu kan nunnak a fakpi ra. The hidden hero of Christ. Khrih caah nusal ṭha, pasal ṭha. Kan ram nih hin tampi kan herh. Mi hmai ah a lang tuk ṭung lo i a Bawipa hmai ah nun pek a ngammi, a Bawipa a dawmi, Pathian hmai ah mah a hmu taktakmi tampi kan herh tuk. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Ka chim lai lo ka ti nan ka chim ta ko lai. Johan thawngṭha dal hei kuanak ah Bible va rel la na hmuh lai mi cu Arimathe khuami Joseph mirum pa cu Jesuh zultu a si nain Judah mi hna a ṭih caah a thli tein Bawipa zulh ti. A thli tein Bawipa zultu a si ti Arimathe khuami Joseph mirum pa cu. Asinain ṭha tein rak ngai. Bawipa Jesuh vailam i an thah ah khan langpau in langsar ngai in Jesuh a zultu vialte kha an tlau dih i a thli tein a zultu pa Arimathe khuami Joseph kha Jesuh ruak lakah Calvary tlang ah ai thawh. Hallelujah! Hallelujah! Ahohmanh nih an theimi si lem lo. A lar lem lo. A min a thang lem lo. Amah belte mi nih an theihmi hna, a larmi hna, Jesuh pawng ah ummi vialte an zam dih lio ah khan ai thupmi pasal ṭha pa Arimathe khua Joseph a rak chuak. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Jesuh ruak latu ding an um ti lo. Jesuh ruak ṭhumtu ding an um ti lo. Cu lio ah cun ai thupmi pa the hidden hero Joseph ca rak chuak. A rak chuak i a zultu hna nih an zamtakmi Jesuh ruak cu vailam cungah va lak. Pathian min thiah thangṭhat ko seh. Tuni hin thapek kan duhmi cu aw mi nih pei biak piak tukmi si hi duh tuk hlah. Mi nih mak pek tukmi si hi duh hlah. Pathian hmai ah hero pakhat si dingah i zuam. Pathian nih mak a pekmi pakhat si dingah i zuam. Kan Pathian min chia thangṭha ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nih cu min langh lo kan celh lo hi. Mi nih thangṭhat lo kan celh lo hi. Mi bia ṭha le mi bia thlum thei lo kan celh lo hi. Min langh lo le biaknak ah kan i zuamnak ah langsar lo kan celh lo hi. Hi nun vialte hi hlon cang hna usih. Pathian ca nusal ṭha pasal ṭha si i zuam hna usih. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa na thlon chuak ko hna seh. Bawipa na thlon chuak ko hna seh. Bawipa na thlon chuak ko hna seh. Hallelujah. Phundang a ruat hlah aw. Biakinn hin thangthat ko. Thlacam ko, pe ko, lang ko amah belte aw. Biakinn i zarh khat ni khat te mi hmai na langh tuk dak na biapi deuh mi cu na inn ah Bawipa hin nan i hawikomhnak si. Kan Pathian min chia thangtha ko seh. Ahohmanh hmuh lonak in a nun kha biapi deuhmi a si. Hallelujah! Hallelujah! Pathian hmai ah mak hmu tim hna usih. Pathian nih mak a pekmi si zuam hna usih. Kan Pathian min chia thangtha ko seh. Hallelujah! Bawipa min chia thangtha ko seh. Kal lengmang i aw, vah lengmang aw, ani cu thla cam tuk, ani cu Bawipa a daw tuk, ani cu Bawipa a duh tuk tiah ani nih chim lengmang nain aw, Pathian nih mak pek lo fawi te. Pathian hmai ah sung a fawi te. Pathian nih teitu tiah phuan piak lo fawi te. Pathian nih pem khawh kan pe ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa thluachuah um ko seh. Na pawng ummi kha kut van tlai ta. Ai thupmi pasal ṭha si tiah van chim ta. Ai thupmi nusal ṭha pasal ṭha si tiah van chim ta. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk e. Kan Pathian min sung le ko seh. Bawipa nih on ko rua ka chim ta rih lai. Bawipa nih thluachuah hna seh. Bawipa nih thluachuah hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Pathum le cheu tiang ka chim lo mu. Sau tuk la maw? Bawipa nih thluachuah hna seh. Hallelujah. Prophet Elisha nih Horeb tlang ah Bawipa chawn i Bawipa na prophet vialte an thah dih cang hna. Na prophet pakhat hmanh an tang ti lo. Israel ram ah prophet um chun cu keimah hi ka si. A tangmi ahohmanh an um ti lo ee tiah Bawipa sin a chim. Asinain Bawipa nih zeitindah ti kha? Elijah Baal hmai ah a kun bal lomi, milem hmai ah a kun bal lomi, thianghlim tein a ummi, ka caah zumh awk tlak minung thong sarih ka ngeih hna. Pathian min chia thangṭhat ko seh. Kha minung thong sarih kha an min aho hmanh kan thei hna lo. Amah belte Pathian ca hero lawng ten sin zaten. Kan chim lai mi nih an in theih lo zong a poi lo. Pathian nih mak an pek i nusal ṭha pasal ṭha tiah ti hmanh an piuh ding hi biapi. Kan Pathian min chia thangṭha ko seh. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian min sung ko seh. Biakinn hi aw minung i cawisannak hmun a si lo. Minung thangṭhatnak hmun a si lo. An in cawisan lo a poi ti hlah. Mak an minung nih an pek lo a poi ti hlah. Ṭha tein an don lo a poi ti hlah. Pathian hmai mak hmuh lai lo hi i phang. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan zumtu nun hi mu nutling patling si ding a za tuk cang lai. Kan ngakchia tuknak a langhnak cu. Pastor te nih chawnh ṭha te chawnh lo a pum a nuar dingmi. Kha. Bawipa nih thlawh chuak ko hna seh. Tuzing ah ka u nih chim cang ka von nolh lo lo lai. Nan duh ning i thawngṭha chim lo a kan huatu ding. Zeitin hme? Bawipa nih pem khawhnak kan pe ko seh. Nipi ni lawng i caan hmanh i hawi um lo i biakinn i mah tein rak ri i khuk bil huam lo. Zeitin hme si khawh la? Kan nun hi ṭha tein check hna usih. Pathian nih hin kan nunnak ah fak tuk in bia chimmi cu Pathian nih hin ai thupmi nusal ṭha pasal ṭha kawl cu mipi hmai ah lar duh tuk lem lomi minthannak a kawl lem lomi ṭhutdan a kawl lem lomi sinak zeihmanh a kawl lem lomi amah dawt ai timmi amah caah nun ai timmi amah caah sining dihlak pek ai timmi minung hi Pathian nih a kawl cuahmah hna. Pathian min chia thangṭha ko seh. Hallelujah! Amen! Nangmah kha cu minung si ding ah cun rak i zuam. Nangmah kha cu bantuk minung si ding ah Bawipa hmai rak i ap ding ah thapek kan duh tuk. Hallelujah! Hallelujah! Kan ram nih hin hidden hero ai thupmi pasal ṭha pawl Bawipa nih herh tuk hna. Ai thupmi nusal ṭha Bawipa nih herh tuk hna. Kan Pathian min thiah thangṭha seh. Kan Pathian min thiah thangṭha ko seh. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih thluan chuak ko hna seh. A thlup tein Bawipa he vai pehtlai law thla va cam. A thup tein Bible va rel law Bawipa va hawikom. A thli thup tein na inn khaan chungah Bawipa he vai chawn. Kan Pathian min thiah thangṭha ko seh. Hallelujah. Ai thupmi pasal ṭha i kan herh tuknak cu aw. Arimathea khuami Joseph kha rak um hlah seh law Jesuh kha thlan ah vuitu a ngei lai lo i thatin ngai mu. Thihnak in Jesuh Khrih a thawh ṭhannak thawngṭha chim ding hi kan ngei lo kho men. Ai thupmi pasal ṭha ruangah hi thil a cangmi si. Pathian min thiah thangṭha ko seh. Kha ka bia ka kir cang lai. Saul nih cun Bawipa hliam. Bawipa ngaih a chiatter Samuel nih tuan thawng ka thei, cawbawt thawng ka thei, zeidah sullam si? Bawipa sinah raithawinak pek dingah ka rak ratpimi a si. Pathian caah raithawinak ah ka pek lai, raithawinak ah ka thah lai i raithawinak ka pek lai, Pathian ka biak lai. Samuel nih a duh lo, Pathian nih hin aw Saul, raithawinak saram thisen nakin a duh deuhmi cu a bia ngaih, a bia zulh, a nawl ngaih hi si ti a chim. Asinain cu zong ah cun Saul he aa ngaihchih duh lo. Ka nau Saul a si lo dah kaw mah ti cun Pathian ca raithawinak ding na ti maw? Bawipa nih raithawinak rak rak raithawinak pe ding ah rak pu an ti ṭung lo. Na ram ah rak kirpi an ti ṭung lo. Na thah dih lai, na hrawh dih lai tiah pei an ti kha. Ka nau Saul na ruahmi hi a si lo dakaw Samuel nih chim ṭhan. A duh lo. A duh lo le Samuel ai thawh ṭhan i lungkhon hi milem biak tluk si. Lungkhon hi milem biak tluk si. Lungkhon hi milem biak he ai lo. Ka nau Saul a si lo ee. Ngai hmanh. Pathian ka hliam, Pathian ka cungah ai lawm lo ti a theih ko nain Pathian he kan karlak a fel lo ti a theih ko nain Bawipa hmai ah Bawipa ka ngaithiam sorry timi nun Saul nih a ngei lo. Pathian nih pem khawhnak kan pe ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun ngai hmanh, ngai hmanh. Saul le a chungkhar a fapa hna cu Gilboa tlang ah ni nikhat khat ni nikhat ah an za ten pakhat hmanh tang nan thi dih. Kan chimh lai. Pathian na hliam mi hi Bawipa ka ngaithiam, sorry Bawipa. Bawipa ka ngaithiam ka palh tuk. Bawipa sin in na chim lo i Bawipa ngaihthiam na hal i na palhnak ah sual phuang in Pathian i remnak na ser ṭhan lo cun na lamtluang ti lai lo. Lamtluang ti lai lo. Cucaah cun pei Korin khuami hna kha Paul nih Pathian he i rem u tiah kan nawl hna. Pathian he nan nun i rem seh ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Pathian na hliam sual maw? Pathian na fahter sual maw? Nihin ah Bawipa sorry ka ngaithiam. Mah kha ka zawn in kan hliam mi ruangah ka ngaithiam. Mah kha ka zawn in na ngaih kan chiatter mi ruangah ka ngaithiam. Na kaa lawng in chim hlah seh, na thinlung dihlak in chim law, Pathian thinlung hi damter ṭhan law, ngaihthiam hal ṭhan law, remnak Pathian he ser ṭhan. Hallelujah! Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Remnak na ser lo a si ahcun na lam a tluang ti lai lo kha. Pathian he remnak rak ser. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Hiti te hin sau den ka chim man lai. Bawipa, I am sorry Lord. Bawipa ka pal tuk ka ngaithiam. Bawipa ka sual rak te salo. Rak i ngaichi salo. Pathian ka ngaithiam rak hal salo. Pathian he Saul hi remnak rak ser salo. Alam hi a tluang ṭhan ko lai. Amah belte ngaithiam a hal duh lo. Pathian ah maya i phuannak a ngei duh lo, remnak a ser duh lo ca a kal deuh deuh, a kal deuh deuh i a buai deuh deuh i a lam a tluang lo deuh deuh i a lam a har deuh deuh, a donghnak ah cun an chungkhar in sar thi an thi. Saul ci pakhat hmanh vawlei um ti lo, an ci mit dih. Bawipa na hliamnak le Bawipa ngeih na chiatternak khi ngaihthiam hal in Bawipa ka ngaithiam tiah remnak na ser lo cun na lam tluang ti lai lo. Pathian fadaw. Zei sualnak dah na tuah? Zei palhnak dah na tuah i Pathian thinlung na fahter? Na palh cangmi cu rem awk a ṭha lo nain na palh cangmi ruangah Pathian he remnak sertu cu sernak dingah Pathian nih caan ṭhan pek hi ser ko. Ser ko thapek kan duh. Pathian min thang ṭha seh. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Sual ngaihchihnak in Pathian sin ngaihthiam halnak in na palhnak cungah Pathian he remnak rak ser hrimhrim. Rak ser. Rak ser. Bawipa nih thluachuah hna seh. Donghnak David Samuel uk hnihnak dal 11nak David siangpahrang cu Bathsheba Uriah nupi he sualnak an tuak. Ṭhatlonak a thurhnawm tuktuk, a thurhnawm taktakmi, minung mai ah zoh a chia taktakmi, ahohmanh nih cohlan awk a ṭha lomi palhnak le sualnak an tuah. Cu lio ah cun Pathian nih profet Nathan a chawnh i Nathan va kal law David khi va chim hring a ti. Cu tikah cun Nathan cu ai tho i a va kal i prophet sorry siangpahrang David inn ah cun a va kal i siangpahrang David cu prophet Nathan nih va chawnhbiak. David na ram chungah hin nuhmei nute pakhat a um i tu pakhat te a ngei i siangpahrang na ram cun cu na ram chung khua khua bawi khua uktu pakhat nih khual a ngei i a khua chung i cu khual a ngeitu pa nih cun saram saṭil tampi a ngei i tuu tampi a ngei, tuu tampi a zuat ko. Amah belte khual a ngei tikah amah tuu that duh loin le amah tuu kha a khual pa caah rawl meh ah thah duh lo le pe duh loin ai thawh riangmang i nuhmei nu te nih a ngeihmi tuu pakhat te cu a va lak i a va thah piak tiah Nathan nih chim. David nih ai thawh i cu bantuk sualnak a tuahtu cu a luat lai lo. Ahodah a si rak ka chimh Nathan a ti. Cu tikah prophet Nathan nih timi cu midang an si lo. Nangmah hi na si. Na ram chung a ngaknu dawhdawh tampi an um ko. Bathsheba nih ai ngeihmi a vapa Uriah na thah. Bathsheba na lak i Pathian hmaiah ngan tuk in na palh ee. Pathian na hliam i Pathian ngaih na chiatter ee ti. Thatin ngai aw. Cu bia a chim le cang ka te David nih zei bia dang a chim ti lo. Pathian hmai le minung hmai ah ka sual. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Pathian hmai le minung hmai ah ka sual. Pathian nih ka ngaithiam seh ti David nih ni sarih rawl ul i Pathian sin ngaithiamnak hal. Pathian cung i a palhnak kha sual phuannak in Pathian he remnak a ser ṭhan i David cu thluachuah co. Pathian min thang ṭha ko seh. Tuni ah Pathian bia ngaimi vialte thapek kan duh hna. Voi tampi Pathian na hliam kho men. Voi tampi na Pathian ngaih na chiatter kho men. Na sual i phuang law Pathian he remnak rak ser. Pathian nih thluachuah an pek ṭhan lai. Remnak na ser lo i na kal lengmang ahcun na lam a tluang ti lai lo. Pathian nih kan dihlak ca thluachuah a kan pek piak ko seh. Amen.